Hasan abi, ti çi bûn? Ferq nêkon. Tu ferq nêkon. O gerek, o gerek. Dorê kum ya, dorê Cihangir Çotla wa. Bir dakika ara verelim. Hocam, tamam, seninkini sabitleyelim mi? Yok, sabit. Ma qafilna? Ben canlı yayındayım. Tam biliyorum. Ha. Yormayın diye. Buraya koyun. Niye? Canlı yayında olsun. Niye, niye? Ha, tamam. Manzara, manzara gene. Manzara gene. Ma he lewê Kerkulîkî de, lewê ziyar, lewê Kerkulîkî de. Na manzara ramojnê. Tîyare ho ezmon ra şino. Ma hevînên. Tîya îna ma manzara ramojn, Darênî ra heta Çolîg. Pîyorê welat ma tera êseno tede yo. Tîya zî lewê ziyar yo. Tîna tepîş, şima înan îtira bonê. Yanî ki ana ez weş, xeyrê ke dolana. Artık tabii veriyor. Ateş yakabiliriz. Ateş yakabiliriz. Cihangir. Cihangir çok da. Varsa. Yarın bilek şey var. Yani, böyle hareketli var. Hasan Oğlan gelmiş. Tabii, babu. Resmi yapar sana. Hareketlendirir. Hangi parça? Çünkü sen resmi var, arkasında sen var. Kinêrî, kinêrî, kilkê canê heyran. Kinêrî, kinêrî, kilkê canê heyran. Allah biyaro werî, kinêrî, kinêrî. Allah biyaro werî, kilka canê heyran. Ez ê kena werî, kinêrî, kinêrî. Ez ê kena werî, kilkê canê heyran. Xalo bî, xalo bî. Kinêrî, kinêrî. Ağzınıza sağlık. Biraz ara verelim. Ben sana söyleyeyim. Ona göre yakın görüntü. Bu canlı yayın. Hocam, bu canlı yayın durursa keşke. Temaşakar ezîz, ma inkê yo bînate fînin de, uca ra pê ma hîna dewam kenî. Bismillahirrahmanirrahim. Kerkulik. Tu deyna vaj, deyna vaj. Deyna vaj. Ey maşallah, ey maşallah.